kutia sande tubwaterane nyantirirabe abana baito basome nandi banyole chigasi gochakera bwigyo ngina abatezi ekero siasa era ikeli ndito ni siasa ne koruka kini asemo ngi tobara no mukuru ngatoka sayi toete mane mate ni bali yametia moko iwa ndoge bude tonte binabone ikina yutinde tigasi ili banali goeta esukuru njiro monto nganje chisemi nje wega no masomi igona aranga tiangicha ndigererie enkobe yabage wakaga etu abane bahati kiera esukuru eye mwana atarengo kanga gusena botwale tugukwana mangana mangao bono kubwa bono igotu igore nyasaye nga akarora ebe engakiri abana batayo lakini oko bana igure nga eneli ya gatatu egende gie kworo kingelinga ntutekeire ende ko lightning arresters igo arresters njitekeire chigere gotanga ekiagera asa nyinge goji ekere ko bayekanga bona abantu mbasirite ene party enene igonda aboli bali batenerete ga kwende eskuru BOM banyale ko bakobwatia inje bwiga ngora enda se Ministry of Health ingende mbaboli nga abana batakiriwoje eskuru igege ndikyo kumingelinga totalendeti onye ndirikanga abana mbaso eskuru ga January totaramanya gose class yake inkereceive na bora nyole na ende ge koirorera kiya korere klitangani egakorera ya kabere bone ni ya gatatu ndubuna bayiboli kanga tuatemire kogenda isiko na barayi baito toboli tobeke lightning arresters ntenda ira nilio mobisa siringi munambia mano mobisa siringi okorira mangana amange gweta nandi buna bono igekerari gweta gaiga nga ngoetare ngoigunge nkobanja ache skuru eyeito obogeire ochire gotoa pole bakimo ko matebimbia mono omobisa tiganya sago seseni nanda akwagate ntue tole maegago nandi buna gwachana ngo gobwatererio ra mangana ya gochibosio gaki ntue tole maegao ayo tobwaterie gente keiga muna bono nyendiria abana baito barenge skuru gaiga kanga abana baito mbakwete gaki tari boigo bona nyasa akabatiga moyo igekerenga nkiari ngo nyasa abatigirete moyo bona mobisa tubwatererie gente kebuya gaki nyasa akonye skuru eyeiga yaito na intu egente kegetare tonyare ko batagokora tunyare ko batagosomeria abana skuru eye yakogera ntu turi gucha kogenda